April talni puila hachirogono Tripura Madhya Shikha Parishad ni madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmung paikha. 24 April ni simi chengwi rwjakmani madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmani khata naimani samung. O talni 9 May jora wngkha khata naikolmani samung bwtangrok. Khata naikolmani ulo tabuk khe result ni samung bwtang chengwi rikha Tripura Madhya Shikha Parishad. Tabuk phungni dam 4 ni simi horni dam 9 jora samung bwtang wngwi tongo. Joto samungrok soi khe wngkhe phai tongnai talni paithak rogono madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungni result phologwi rwnai Madhya Shikha Parishad. Kwrak salo kokthum thumnairokni bwskango Tripura Madhya Shikha Parishad ni achukphang Dhananjay Gyan Chaudhary khuk baithang sawi khna rikha. Bo sakha, kuchuk madhyamik amjokmung rikha 23,000, madhyamik amjokmung rikha 33,000 ni sebo kwbang. Laithanai 24 April ni simi Rajakhor Agulini Kaiduk School o khata naimani samung chengwi rwjakha hwnwi saklaikha bo. 2024-এর মাধ্যমিক আর উচ্চ মাধ্যমিকের ফল আমরা খুবই চেষ্টা করছি এখন তাড়াতাড়ি করার জন্যে। তবে এই মাসের মধ্যেই আউট হয়ে যাবে, এই মাসের শেষ সপ্তাহে। কয়জন পরীক্ষার্থী হয়েছে? পরীক্ষার্থী হয়েছিল তো, উচ্চ মাধ্যমিকে পরীক্ষার্থী ছিল আমাদের 23,000-এর চেয়ে একটু বেশি, আর মাধ্যমিকে ছিল 33,000 এবং Bureau Report, Kokkhorang.